سيداتي، السلام عليكم ورحمة الله. بمناسبة شهر رمضان المبارك الكريم، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة. اليوم غنقدم لكم ان شاء الله تقاوت او سلو او زميطة، كل واحد وشنو كيقول لها. على بركة الله، عندنا 2 كيلو ديال الطحين محمر ومطحون، 2 كيلو ديال الجنجلان محمر ومهرمش، كيلو د كاوكاو محمر ومهرمش، كيلو د اللوز محمر ومهرمش. عندي هنا نص كيلو ديال السكر كلاصي، ها هو. عندي هنايا زلافه، واحد نص زلافه فيها النافه حبه حلاوه، ما كنديرش منها بزاف حيت كتمرر الزميطه، وشويه ديال القرفه وشويه ديال المسكه طحناها حتى هي معاهم، ها هي. وعندي هنايا الزيت البلديه مع الزيت الرومي وشويه الزبده. ودابا على بركه الله غنوريكم ان شاء الله الطريقه. غنديروا السكر كلاصي هو الاول، ها هو. انا ما تنبغيهاش حلوه بزاف، ما غنديرش نص كيلو كامل، اللي بغا يديرو كامل يديرو. غنحركوه شويه على حسب تستعمل هكا، ها هو. نديرو الجنجلان، نديرو كيلو د اللوز الكاوكاو حتى هو، ها هو. نديرو كيلو د اللوز. الجنجله راه درنا 2 كيلو محمر ومهرمش، غادي نخلط بيدي مزيان، من بعد نوريكم كيفاش نزيد المقادير اللي باقي كامله. ودابا من بعد ما خلطنا هادشي كله مع السكر كلاصي، ندير نزيد الجنجلان صحيح، شويه ديال اللوز، ونخليوه شويه باش نزوقوه به. نخلطوه مزيان هادشي من التحت حتى الفوق. حاولوا ما امكن تهزوا الطحين من التحت وتقلبوا، كلشي تخلط كلشي بخطره. دابا غادي نخوي ديك الزيت هنا، الزيت الروميه طيبتها حتى طابت مزيان، عاد خوت عليها 2 كيسان ديال الزيت بلديه، وخوت عليها شويه ديال الزبده. اللي بغا الزبده يديرها، اللي ما بغاش ما يديرش. بسم الله. النار بردات ليا، حتى انا خليتها بردات باش نقدر نتحكم فيها. انا نبقى على هاد الخلاط هكا مزيان، نبقى نحرك مزيان، ومن بعد نوريكم كيفاش جات، ونتمنى تجربوها ان شاء الله. ها نتوما كتشوفوا غسلت لك بحال هكا مزيان، شي حاجه ما تكور. نحركوه بشويه بشويه هكا، كنشوفوا داكشي اللي كان خاصنا ليدان كنزيدوه على حساب كل سيده وشنو. كاين اللي كيبغيها ناشفه، كاين اللي تيبغيها ميدمه. هذا راه ماشي الطحين اللي مكركب، هذا غير اللوز صحيح تيطيح هكا في الفم. ودابا كيف ما كتشوفوا سيداتي، من بعد ما خلطنا جات على هذا الشكل هذا، ها هي كيف كتشوفوا. بعد دابا اللي بغى يديرها في السطح يديرها، اللي بغى يقدمها في شي جبانيه هكا. انا درتها هنايا، يعني كيف كتشوفوا درتها على شكل هاد الديكور. نخليها ترقد، ومن بعد غتبدا تطلع لك شويه الزيت من الفوق، ماشي مشكل، ديك الزيت هي اللي كتحافظ عليها. وبالصحه والراحه، نتمنى تكون تعجبكم وديروا بحالها ان شاء الله. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Pour le ramadan, Najet nous propose sa préparation de sello ou traout. Pour les ingrédients, on a besoin de 2 kg de farine grillée. Veillez à faire griller votre farine dans un grand récipient en remuant régulièrement pour ne pas former de grumeaux et ne pas qu'elle brûle, jusqu'à obtenir une belle couleur dorée. Il faut également 2 kg de graines de sésame grillées et mixées, 1 kg de cacahuètes grillées et mixées grossièrement, et 1 kg d'amandes grillées et mixées grossièrement aussi. 500 g de sucre glace,
la moitié d'un petit bol de graines d'anis qu'on aura préalablement grillé et mixé, auquel on ajoute une cuillère à soupe de cannelle et un peu de gomme arabique, la gomme arabique étant facultative. Et enfin, une casserole avec environ 75 centilitres d'huile de tournesol qu'on aura bien chauffée et à laquelle on va ajouter 2 cuillères à soupe de beurre et 2 verres d'huile d'olive. Pour commencer, on va ajouter le sucre glace à la farine. Ici, on n'a pas mis les 500 g entièrement, car on souhaite un sellou pas trop sucré. On remue ces deux ingrédients avec les mains, si vous le souhaitez, pour plus de facilité. On ajoute maintenant les graines de sésame grillées et mixées, puis les cacahuètes grillées et mixées grossièrement, et enfin les amandes mixées grossièrement également. On mélange à nouveau le tout. Une fois avoir bien mélangé les ingrédients, on va rajouter environ un bol de graines de sésame entières qu'on aura préalablement grillées et une bonne poignée d'amandes qu'on aura également préalablement grillées. Ceci pour apporter une texture croquante au slow. On mélange à nouveau bien nos ingrédients du bas vers le haut. On va maintenant pouvoir ajouter les huiles avec le beurre. Pour rappel, on aura ici bien chauffé 75 centilitres d'huile de tournesol et ajouté 2 cuillères à soupe de beurre et 2 verres d'huile d'olive. Laissez tiédir l'huile avant de la rajouter. Puis mélangez bien à nouveau jusqu'à obtenir une texture homogène. Si vous souhaitez un sellou plutôt sableux et sec, ne mettez pas toute la quantité d'huile. Au contraire, si vous le souhaitez bien imbibé de matière grasse, ajoutez alors toute la quantité. Une fois avoir bien travaillé et malaxé nos ingrédients, notre sellou est désormais prêt. Conservez-le dans des boîtes hermétiques pour ne pas qu'il sèche. Ici, Najette nous montre un exemple de présentation. En espérant que cette recette vous aura plu, n'hésitez pas à nous solliciter si vous avez des questions. Bon Ramadan à vous et à très bientôt pour une nouvelle vidéo.